So please give a hand and welcome. I don't want to hold the microphone. Hallelujah. Tau si tua mai me ngahi mea whakawhiawhia, kimi atonga, mate ma atonga, all the way from that time until now. Ko sio te moto ta po mai ngahi aho kai lelei, ta po mai ahon i he whiawhini, ko e whiawhi pēo te he ia te au. Ko katana ki tuunga ngahi mea ko toa pēna o po mai, ko po mai ngā kahai e ta pui, ngā toko he kolokola e o pua. Pea wau na kai ke pau ke to tuunga e te whini ka ko maro ke to wa kon ko taniela e le mande me te puke ko mau mai o si ho te me pa bri no kala pula na ko pau pea varia mai ta mau e ki ko ni ka kai ke si tua maha ka bana ko me ange taha te kai ko koloa ni ko ki fa bri ka mata anga ta wahi kolokola ai o tua e ku ke behe he aho ko ni ko kolokola ai o tua ko ene keresi ku la pau ko ene o fa wo pena ko ni fa ka ta ki ko ni fa ka monu ko fa o ai ko te ta he ki he a sai ko le to ta ko to pe ki sio ko kolokola i he tohi a so siwa I he tohe a so siwa wahi hono ua wha e kamata lau ia mei he vesi hono taha hiwa ki vesi hono ua tolu kata pembua mamata he kolokola ia ke tau lau kataha pembe vesi taha hiwa pena pehe so siwa ki he kakai o ki kai te mufa tau ia sihoa he koe o tua maa ni ia koe o tua fua aia he ikai te ne fuka more more a ho ngahi talanga taa mo ho ngahi anga hala vesu anoa ka pau o mauri ati a sihoa pe tauhi a ngahi o tua kehe tene toki tene fuki mai o tau kea aki mautolu o whaka auha aki mautolu hiri a ene whai lelei kia teki mautolu vesu a taha pe na nau tala kia so siua e kai ka te mautauhi a sihoa pena behe so siua ki kakai koe kau whaka mooni a ki mātolu ki a teki mautolu ko maupiri a sihoa mo ki mautolu ke tauhia pena behe koe kau whaka mooni a ki mātolu vesi watolu pena behe eia pea koeni tukuane ai ngahe o tua kehe o ki a teki mautolu pea mou whakatoka ngā i ho mou loto ki a sihoa koe o tua Israel. Amen. Koe vesi au tau wahi he aho ni vesi o no wato. Tau hange o tua i a lotu. Heavenly Father, we thank you for your loving kind to us, Lord, O God. Father, we standing here before you, Lord. We ask your Holy Spirit, Lord, to lead your way in us for the listening and preaching, Lord, O God. And allow your word to go through deeply into our hearts, to make a transform to your way that you want us to be, not our way. Open up our understanding and open our hearts according to your message tonight in Jesus' name. Amen. And amen. Thank you. Te uahuahe pa e toa e wha mamawhai he pia pini koe vesi hono ua tolu. Pea nā pehe e ia pea koeni tukuange ai ngahe o tua kehe o ki e teki mou tolu pea mou whakatoka ngai ho mou loto ki a sihoa koe o tua o Israel.
Pafita iki kai kisi ha ke kata ki he tohi a te taro no me kata ko mo le mo imu abe ya I he wahe hono fitu o ka owi ko e si hawa ko atua ki fonua ai o ke alu ki ai imu ia pe ku ke kapusi ia ana ka kai me ho ao ba kau heti ba kau ke kase tam ba kau amor ba kau ke nani ba kau se pusi ba kau heti tam ba kau no sorry ba kau pe lesi tam ba kau heti tam ba kau se pusi ko pure ana e fiku o kula yake mo malo na ia te koe pe ke tuku mai a kina to e si hova ko tua I ho ao te ke tae ki nau toro o whakaaua au pito a ki nau toro oua na mou whai ha huakawa mo ki nau toro pe whakaha hanga ofa ki a te ki nau toro pe oua na mou whemari aki mo ki nau toro oua na ake aku ho o whiwhine ki hono whaha pe oua na ake whiri ho o whiwhine ki ho whaha he te nau whakatafuki ho whaha me he mui ki a te au ke nau tauhi ai ngai o tua kehe koia e tupu ai ai hau a sihova ke te ngau tolu ke whakaauha whakapokwha pe koe ka te mou whai te he ke te ngau tolu ke mou mau o mau I ho mau ngai whialau e nau ngai whialau e a whesi hifo e nau ngai whakatātā pe a tāhifu e nau ngai whakapu pe a tupu o nau ngai tampua I hea Pafita I he iki. Ko vesi hono wa tolu, ko vesi hono wa wha, ko e ki nake ni aso siwa ki he kakai o Isileli. Te tau ke tola tau rekareka ta ma eiki ko ni ma tola ai po na ne uri ko ta he kakai o Isileli. Pe alea wa kona ki pe whakapoto ka ki nau tau ai mea o ka tau ke nau whai. Ko ringa koe whorofora ai o tua na tuku ka sosiwa. Ke ose ko a Mosese na tuku he maroe o tua ki a Mosese o basi ki a sosiwa. Pa ko sosiwa na ne tataki e kakai Isileli ki he whanua a tala o wha. O manamu na ke kia Mosese ia, e maunga. Ko sosiwa na ne pass over ai kakai Isileli ki whanua e tā awha ka ke nani. Pai e nau hoko ki ke nani ka whanua ka nau re nau ko matala ki ai kau se bus ko kau hewi ko kau whanua ka tau ko ia ka whanua ko e o tua ka sosiwa. Sosiwa hoko atu ke nai whanua ka ni whaka aua ka gai ko tope. Nei mai ngare o ke pura. Ko nea nai hoko kala ngata ai kakai ke whorofora ai o tua ka sosiwa na nau ka whakahao e kakai Vai aí assim aí, tá tava mandando filho, carro, cara, filho, carro, pá. Olha não mandar fora. Tá brincando que não ilo, o que é fora aí o tua, fala aula que não tão, é rouco ia botar tá não para botar, é mara a caude não vai botar. O falta fogo que não tão, meia tão que se rolar, tão não vai o tua. Pero o hina ena forforai o toa ke sosiwa, whakaauha ka kai ke ngami, me ka kai het, me ka kai sepus, me ka kai amot, o ki nā tau ko tau pe, o patika whima, o suka nau rawa te forfora, o patika whima ke aweat ho mau ngahi toha, me ka nau ngahi o whipine, pe whakahu mai ka nau ngahi o whipine ki ho mau ngahi toha. Kaura ngahe, iwa he atua, pa ka kai ka ni, pa ka kai tauhi ai tori, Ro whanau ki he tau resi ka tau rau i he ahani o kupehe i he resi hono wa toru ke ha ke tuku wange ai ngahi o tua ko toa pe. Ko mea kona wholofolo kai o tua ki a sosi kwa kai ke tau te nisi ke kai te nisi ai si te ia i ha mea e hoko i he wholofolo asiro. O ko whakamana tua ku kia te koe, koe
tau tono no koto pe, te tau whihalaki koto pe, koe wholofola ai o tuago ni koe nea, hei kai le eia hataha, te hei kai le whetongi hataha. Kai te ilo Islami, ko nau whakaaua ana, ko nau whakatafoki ana, he kui kai te nau ilo ai tūtūni mo whakatau tau e o tua, whakaaua ki nau tau he te nau whakatafoki ki mauto. Tau e whanoa, ka tūne o tōka mo se atu spiti, o mai hukakai me spiti. Tau e whanoa, whanoa mai e o tua ai kakai o Israeli o tuku he toaka. Wilderness, in the desert, 40 years. Mahaka wike pe ua na tonu ke nau pakihi ai ki kolua tau. But why they take so long for 40 years? Wa tau hau ki he siasi, o tau hau mo na tula ke te, o tau hau ko usi, o kai unga aka ke te. Tau hau ke siasi, o wakoia ki tau toru for 40 years. O tau taria sisu, o sisu, o tamadanga ia hokononga ni a. Oh yes. Amen. Tau e whanoa o mai e ka kai Israeli o tuku i he toa wha ke a toi. O whakahino ai ke nau tō i ho nau ngahi o tō, ke nau apasia, ke nau manawa he ke o tuata, ke nau iro o tua, ko nau tauhi aku, ko nau tauhi, ko sihoka, ko nau makatu ia, i he whanonga o ngā whai. Tau whoki pehi kawe ngā i he whiawhini. Pena tehe eia, pia koe ni tukuange a ngai o tua kehe o ki e tek motolu. But then we go, who tau nofua i he angahala, from the very beginning, when Aaron fell, our relationship with God is gone. Oku tau nofua wau me ako ya until we find God. But tau whakamawai he aho na toa a tama me tamata anga. Oku tau aru he mamani. Ka orewa me ke tau wau mai ki he wholokola aero tua. Oku tau whakamawai anga aia pa ke tau ilo. Oku iai ai mo ui i tāne. Ka tau maui whakakalista ne tangata eiki ma whine eiki ki whine ma tangata tamasi e āwhati. O whianau ne tau iro o hau mei whe, pe ka hao mea u whai he āwhani, pe kuke aluki whe. Where are you coming from and what you doing here and where are you going after? Ko tau whaia ngai nea ke kehe, pia oku ho hawa ia si hoka, ke whakaauha ka kai ko tō pe isa ke iti. Ka mea tō me ta. Nai hoko mai tō kura, ko te kani, ke tukutuki he kolosi, i hona tata a can retain you i he tau mahi ana harapa tō pe he a. Oh, he, ho mo ui, mamani ko tō pe. Ka ore wa pe te ke hau mai ke sisu. And when we come born again, when time ko tō pe, tau whakatomara, you turn around and repent and receive Christ
into your heart, this is the day that you know in God. Ông tàu nó không biết có bao uli, tàu nó biết gì nào. Cái tàu quá quá xí xú, cái con mà mai cái phụ xe cái mà cái tàu to, cái có bao uli ông tàu nó quá. Trong khi hút em cái con hay ao cái tàu hết New Zealand còn con ngoài cái tàu. New Zealand or America or Australia is the promised land to you. A part of your islands where you come from. Come on. But our harbor in New Zealand is a promised land. Kapag nag-iilo yung tuwa, talagang yung pura-pura, kaya owa tika feohin mo itakay, owa tika feohin mo itakay, ko ni ehok ko yung kaya, ko talatala yung patapata, pa ehok ko yung malay akaw yung mata. Saya New Zealand, I was come of young age, I was 10, 17 when I came to New Zealand. And when I came to New Zealand, when I came here, there was a different world. Everything completely different. But how many of us, you know, we don't know when we live in Tonga. And I come from a very poor family. And I came also from a broken families. Mother and father divorced, a family, brothers and sisters of 9. But what the New Zealand ni okay, uri ni ako dope. Then I'll look for in have wild life. I don't know anything all about me. To enjoy, to spend, and to this, to that. But inside of me, there was something hurt. Ahawa, bago September, tahiba-hiba tolu Amerika, hindi ko ko Monterey. I was born again. Yes, hallelujah. Amen. And that's the day, and I never forget, that I gave my life to God. But believe me, there was so many failures in my life along the way. Ako umuwi, aku tawa, ang eki, tumahong beda, tak ada yang takut niya. Hamusi mayaw, may telea o mate, nakito mayaw, may pagkapauli, nakito mayaw, may masiwa, o pagkatumalya yaw, pagkamaaw, o hoko mehendi heaw. Amen. O kung kayo halaya, is something that I get from somebody, it is an experience. Life is up and down, side by side. Kapag siya nagsiyabi napahooked up sa aking program. I never trust any other human being more than I trust my God. My word is my everything. My word is my everything. My life, my knowledge, my wisdom, and my prosperity is all in here. Yes. Hallelujah. Not the fucking God, not the Prime Minister, not my father and my mother, not my wife, not my children. Ano fa atong talu o wako yang mehe? Hallelujah. O ang lato mamahi o kung hugi
to o ai ako. Ko folo folo ai o tua. O ku ba oi ta pa ma na e o tua. Ya ku hoko ya ko palo ku ma ka poto ke ta na mo. Ano ma? O wa tini falala tangata. Falala ni kolkola ai o tua. He koia ko makatu ia. Ko makatu ai kolkola ai. O tau tono no ko dape. Tau pala ko dape. Ya mi kai ma ngon. Ko kolkola ai o tua. It is pure. Yes. It is pure. You know, when your heart is pure, you can talk to God, you can see God. When you ask things to God, He will give it to you. Yes. But any for our we got the Lord, but any for our, hey, guys, the tono no ya mea. O porque tono no, but for our, you never control. Awesome. And there's no other book compared to the word of God. No other books. And I'm telling you people, in my time of my journey, serving God, nothing behind. Tại nên những cuộc hành về đó không ta mong lắm để ta phúc thì nên đấy ở đó ta có cái tôn đâu đâu thì ta được sự của ông nhiều có pha này còn nó ham ya cái ăn ấy à để một cái vào đi có lại dan pagkatong-tong kita tolong hindi ako ito. Kapag pahay ako niya kay Pagkakaw Sikan. Ako hindi ako mo bihalangay mo yan ba mo. Pagkatiki ay mo ako ba po? O ano ba po? And I found it is true. But don't know what ko ha. Mas ferrar lagi mas não botar minha senhora para corporar. Aku malam si hamba dia kotope. Aku malam si hamba dia kotope. Le aku mau bebeu aku ni fakata hai. Le aku mata-mata kopi aku ni fakata mai pada fakata. Atau kita ngata kotope. Batang kami, batang toya, batang rotu, o panong masih apa dia. Amen. Just, but people tahu rotu, bertanya tahu kota mana rotu, because God is a God of pure. Hallelujah. He's a God of pure. Forfora ya ako ni saya forfora dan ada pihak ia pihak kau ni tuan ni angai bertua ke kau ia take photo and I'm asking you there was only a few hours maybe 1 hour just before the new year comes what is hanging in you what God are you serving now we all come to church every day, every Sunday. We read Bibles and we praising, we talk in tongues. But what God are we serving tonight? Maybe your wife, maybe your husbands, maybe your children, maybe your car, maybe your house, maybe your jobs. What God do we serve tonight? Damai korpora. Buangnya mulai bertua. Tahu ini. There's so many gods
devils. Too many. But there is only one true God. It's Jesus. Hallelujah. Only one true God is Jesus. He is the light. He is the life. And He is the rocks. Yes. And there is no other God that will compare God. Jehovah. He is the only King. And He is the only God. Yes. He is above all names. Nothing else we can compare to our God Jehovah. He is our everything. You know, when real God is living in your heart, when Jesus is living in your heart, everything completely changed. Kapag behekagad, no suasisuya at the God, there will be no change. There will be no difference. Until we come to Christ. But time we go, haketuwa e halahala ponua, God destroy them. Tau siya pe kapreno kunau kake nau iro o tua, pahana mo whakaauha pe hea Syria, whakaauha na ponua ko dope. Of now miss the points. Have now lotu that now whakahau hau ke o tua. Ikai au pito. Ke wei a takai ai o tua. Ako Maria he konferensi he ke kongresi. Na malanga e pakikau kire. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 he said, if my people who are calling my name are humble themselves and pray and seeking my face and turn their ways from their wicked ways, I will hear from heavens and I will forgive their sins and heal their lands. You know what happened in New Zealand? A lot of things happened in Israel. Pagi ko nga buta hape. Kita pangan yo mga kesa. Ko kita hei. Mahal ko ya peba ki kawengai ai via vineo pe. Tu kuanga ngai o tua kehe o ki den mo tolu pe mo ka tonga i mo lo to ki si ova. Ko o tua Israel. Pois kalo. O mai fa ko i mo to ta ko ni ka. Pamita yeji. Hallelujah. Amen. Kata kapau pe ke mamate mo ke fi mohea ki fa pe. Ba me pe ku va he fi afikoin do am tai blah ki vai ficau. Ko vi ko tau wano ta fitu ka tau hopo atu ki wano ta valu. Tai tai fi o ta ho to pe. Ba ngalotu ka pa a ko nei ka hinga no ho heni. Okay, tahu mua yang tua kita koi. Karena sekolah ni peh tua yang di karenta, upah pergi ke iheni koi. Faham peh kalau tahu kita di fola yang tua. Uikai kau mau tolu kau tengah malanga, kau fola yang tua. Faham kalau lah ye faham kembali kau ni kapau kena fola kata kau pakai fatah dah mau. Itu siope bahaya uluaki, bes uluaki. Ia kai bes teu. Bahaya ia fiafin kata ngawak PB Sulaki uhinga tau taini ia fiafin siope bahaya ulaki proves ko ya hono ulaki te ulau ya bang tau tolu ini mana itu ta foto ma apa waktu ta foto ma hen tau lau kata mai mua siope bahaya ulaki bes peta bes ulaki pe pau ma ui pakai emen ni mai tau lau kata siope ulaki ua tolu. Nah ya tangan tak ini perlu aku usah, nah cuma siap, nah hau betul, mata kuya, dan mana bahaya kira tua, ya aku sih. Nah ya tangan tak ini perlu aku usah, nah aku siap, dan hau apa betul, nah tangan kuya, dan mana bahaya kira tua, ya afe mehekovi, tua mafi, memang tamai fahevan ya Fiona, famal ketikoi kau fola.
tuku ho tama e ki ke tanu ke puri ke fai ka pe hola mari e ke rea pe ko i ho fola e o tua e sisu Christ ko mau fa mo ui. Amen. Naku loto ka fo tua i ho tamu ta i e fiafini. I thought to myself, I don't have to preach anymore. We have a lot of good messages, strong messages to end up with 2013. Kako whao penge whao nga e whainga maari e koe ni ke wahi ai me wholofola ai o tua. Ke tau siope, tā noa tau siope, ki mua ke wlawe ki ai o kou whatoka nga i anga koe ia e hau e ka ngahi malanga. Ke mo e anga koe ia ngahi pahe ka me wholofola i e whiawhini. O ni hanga tā taki mai ki tau tolu, ai ngahi mea ke tukuange, pe mo ngahi mea ke toko mai. Ngahi mea ke tuku atu, ngahi mea ke toko hake. Ngahi mea ke Feunga hono ngawe aki, ngahi mea ki kamata hono ngawe aki. Pe ko whatoanga i e wholofola, pe ko ngari peia, pe mo e tau wha wa umai koia, ke wha o singa o i wanoa ta fitu. Kei haka weinga o ko whaamu ke uha o moia i he whiawhini, ke whai mea hapa he wahe o pehea no wharea, ko ke i he ni pe. Turn to the person next to you and say, I'm still here. It's been a long night, but I'm still here. Hey, it's been a long year, but we're still here. Ano i he whamatala ea koe na lawe kia e hoa whai whekau. Lawe kia ke aho koe a kumpongi, e tō e uha, pe ki la a mai pe i haki taimino unou, kai lahi pe ke au fia, angiangi ki pe matangi, iai pe haki taime angiangi maalohi ai. Pe ko whanongo koe ki ai, na whauwhauai mo ki whamatala ea pe a ako. O ki kai ke u expert au i whamatala ea, pe koe ilo ki sioka lawi, ka te unga aki pe ki whamatala ea koe ni. I he osu koe e wanoa taha fitu, koe whamatala ea e ni ki he wanoa taha walu. E tō e ki uha tukumoto, e la ala a, mahalo pe ki hawiri, mahalo pe e hangi maalohi mai, e hangi pe e tō moe a wha, e iai mai mafuike, tene lulu ki tau tolu, e tō mai mai whamatala ea koe ni tānoa mai ka te tau tolu, i he whiawhi koe ni. Pe iai nga he taimi tene lulu koe, tene lulu e whanua, tene lulu ho whare, tene lulu ho whamiri, tene lulu e mea ko tāpeu ke mau, au tene lulu ho wareti, tene lulu e ngāwe ko ke mau, tene lulu e mea ko tāpe, ka te urea whakatamu e kawe inga e whiawhi koe ni. I'm still here! Amen. Yes. Praise God. Tā noa wholofola e whiawhi koe ni, tātau siope, o nua ko usa. Peko tā noa koe wholofola, o wale pe takatakai atu amana ki whai whakataha ia, ai o tuapa mo ne kau council. Huhu atu ki tamai koe ni, o koe ki lopo hai koe no hingoa, kono whahingoa koe ao ni. Uia ko setane he wholofola, ka koe ki lopo hai kono whahingoa e ao ni, rahi kono ngai hingoa e ao ni. Huhu atu he whakataha koe ni. Tāne o tuara kei whee, tāne setane mea ka mahe ni pe, katakai horo ai pe, katawilo pe, tāne o tuara, whatonga te tamai e ko siope, tāne setane ko ilo le reia siope, ko ilo le reia whai whekau skaru, ilo le reia whai whekau anahina, ilo le reia aka, ko ilo le reia e na wahi anga tonu, ko ilo le reia shaosi, ilo le reia toko taha topes, ko ilo le reia e na wanga tonu. Koe ni, koe huinga pe nau kei anga tonu, koe nau kei mau e seliti. Tāne se tā koe huinga pe nau kei anga tonu, ko kei hanga ufi, mo ke manui ki nau tonu. Tāne o tō pakahane ma mea e whai. O koe ka wholofola ni tā noa he whakakaukau koe tā noa koe ia. Tāne se tāne. Ka paupete ke mai ki whainga maari e, keu ki iawa koe ka nau tolu. Paupete ke mai ki whainga maari keu ki hanga meo te si nau tolu. Kaya nau malanga ni hoa tā e, sas koe ka apostolo pe tāanga te nau tolu. Kai ni ko tōpeu tau whanonga he eiki, ma teu koe pe whame mai pe kuai mai, ko papa ke te si ho tui au. Pe te roto kia pe kai ko papa ke te si ho tui au. Pe ko tesi koe ho tui, mahalo pe hu hala pe tai meni. Mahalo pe hu mai ame ho whanau, mahalo pe hu mai me kau ngapi, mahalo pe hu mai Facebooka, mahalo pe hu mai telefoni, mahalo pe hu mai ngai mea ngeke. Ka te tau tuwha tapa me kau inga e whiawhi koe ni. I am still here!
ia o tua hane fai. Tang setan mai pe kau kiala kiai. Mai pe kau kiala ngo tesi. Ala to setan de kiai. Pai o lua kipe. Ka pau te ke lau e fola ai o tua. He kai te ke toi mau e koe hatohi e ta tau e tohi siope i he sense koe ni. Koe tohi siope i he wahe lua kipe. Koe ne talanoa pe, koe ne kamata pe koe no hiki. Pia ne talamaya i uluaki, a tangata whaikia e talanoa. Ko hona ua, ne talamaya i paraparema ko ia. Tolu, ne toi talamaya i petari ko ia. Ke hea pito na tula i e toi siope, miha toi tohi i e wholofola. Pia koe awa mai ko ia setane kia, ia ma ui koa siope. Mea uluaki na ne ala ki ai, ala pe koloa siope. Tau ta siope i hono aki e aho e taha. Mahe uluaki nu talanoa ki ai. Oti ke toi siope e kau talanoa ia. Mahe uluaki pe. Tai no lupe wa mai tangata taha me mau e anga siope. Oho mai kau kareti ava na mai kau tau. Oho ke mau e kotoa pe. Ta ke mau e kotoa pe pe tama te kau tata ngau e kotoa pe. Tama te kau tata marohi kotoa pe ai. Wa ko taha pe kau toe mai ke mau whaha kia te koe. Te ke ose ne whamatau ke ama tama taha. Siope. Ko tō mai e aki me helangi. Pea ne whakaau e whakamanu manu ko tō pe kotoa pe. Whakaau hama kau ngāue, whakaau hama kau tangata, whakaau wako tapen kau toe ke whahatu ke te koe. Lolo tonga pe koe ne whamatala kau toe, rāma mo tangata tāpatang, sope. Lolo tonga kai kātoa ho ngai poha, mo ngai o whewhine, pia nau whawhiawhia, pia nau tala no, pia nau whiahui. Ko haaki mai fumatangi, o ne lulu ngai pau e pā, o i whare. Horo e whare, o nau mate kotoa whakataha whanau. Pia mo kau tā mau eki, mo kau se waniti. Wako tā pekau toe mai, i hoa whahātu i kia te koe. Mana tui e whamatara ea nau talaki a te koe. Maa mea ngai matangi ala mai ki o koloa. Maa mea ngai matangi ala mai ki o ongo. Ala mai e ki o whakakaukau. Ala mai ki o oto. Ala mai me whaiwhekau. Ala mai me tapa kotoa pe ministry te tau whai. Ka koe ni tungo ki tau e whataha mo siope. Te kei heni pe. Ka tau e me kuhame te whawai. Ka tau e me kuhanga o whakai mai. Ka tau e me kuhanga o lau. Ka tau e me kuhanga nau talanoa. Te kei heni pe. Maka pe siope ki o lunga. Whamatala o wholofola kua whatapu. Ane hai hono pala. Tōki raro. Whamatala e wholofola kua ke laufane ne mahe uaki. Pene worship ki ne otua. Amen. Hallelujah. Praise God. I'm still here. Tata e tama tawaki me tangi. We're still here. Okay, loi mau lotu koe e tonga. O kou salute au e ki kau lotu wholoa katoa pe. Ki nau tolu katoa pe, o e tau ni maa nau lotu o whaia i ki olunga. O kou salute ke te nau tolu. Tai katoa pe, o whekaulake mo nau tolu lotu o talangi. O kou fia makai kia te koe. Hala ataka ne ilo e ia, ai re soni ni hanga koe mai kia te au. O ke ilo re soni hanga ka lotu motu aha koe mai kia. Ne o ke hana mahi na tula, o ke hana mahi unganga, o ke hana whainga rea na tolu, o ke hana whainga tuonga. Ma mea iko wako kia te nau tolu. Tau kotoa pe, mahina kotoa pe, aho kotoa pe o nau lotu, o nau whonga hengai matangi ke o lotu. O nau whonga hengai lau ke, o nau whonga hengai makai ke, o nau whonga hengai lea ke. Ka o nau wako pe ke te mau, te o mengu talanga te nau tolu. Ko whaau ke hange ko koe, ta tau e mengu hange whai e pou, ta tau no pe mo lea na whai e siope. Ko ke ihani pe. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ta tau e mengu hange. Ka o te lau e whulwhula ke te mahina ke te koe. Toi whai whakahaya e o tua pa te huhua ta setane. E kia mi o tua, nei whewhe o kakai na siope. Talange setane. O ko ilo i kua koe huinga e ne tuku mau anai a ke puke koe ne mokui pa ke malu e ne. Mai ke ki yala ke ne mokui. Tawe o tua, e mo fua ke hala ke no sino. Taku ke ake ne manawa. Ta i ake setane. Ai pala me funga ulu siope o au kono awhipa e. Te ke lau e tohi siope. Aua i o au ke pahi wha ose tohi siope. Te tana tūnga ke whairea koe ni. I'm still here. Yes. Hallelujah. Yes. Pia
ko foi grea ko ia o le apply mai ke mo uye to taha ko to pe. Either you are father, you are mother, you are a youth, whatever you are. Ha stage o mo uye ko ke iai. Ha tuunga mo uye ko ke iai. Ha anga pakai e kakai. Ko rea ni ke puke. Wano ta fitu lahi mea na ke humuai. Lahi mea na kutomo humuai. Pehea po stamolo he foi lau. Pehea po stamolo he foi ngaue. Pehea po stamolo he foi pakai peha taha. Tumo ke tawako ne son fauko ni me wano ta fitu. Amanaki ke umanga ke wano ta hawalu. Ye tu roha ko vai he wano ta hawalu. Ko rea te fai. E lahi ngahi matang ke te. E lahi ngahi ua tumoto. E lahi ngahi mapuike. Tene lolo e kutui. Tene lolo e kumaui. Tene lolo e whanau. Tene lolo e kumoa. Na koe rea te whai. Ta tau ai pepe koe ha. I will still be here. Ka pau he mati e whai kutukundi koe a he ahoni. Maho whanau. Mai tau tangata hoko. E fai tutuoni a mamani a ki tau whanau. Ka pau he kai ki ta fai tutuoni he ahoni. E fai tutuoni a kakai ki ta whanau. Ka he kai tau whakaonau. Ka fai ane pe whakau sia te aho. Ua more hau whanau au. Oa naka tai whakaonga. He nei kai te ke fai tutuoni ko ia. Ke rea ko ia. Pea ke manifest ke rea ko ia. Pea ke confess ke rea ko ia. Pea ke admit ke rea ko ia. Ko si homa aho kua tua. Te ke tawa mai ke te au mo halahi. O mea ku ke fo. Ke la tekniki ko ngā te tevo. Fe tekniki taha pe. Ai ko sione hofuru. O kune hao pia ke taha matei. Hao pia ke kai haasi. Ni hao pia ke whakauha. Ka ku ke ila ngā ue ko toa ko ia. No tari taha pe. E hao sisu ki ke maue moui. Pia ke maui alohi au pe. Tūmau! O te ke toi ngā ue. E awa te whai whamau ia e o tua kia te koe. E awa te tāpua kia e o tua kia te koe. Whawhekau sia te. O mikai koe whaiwhekau ha mea ke ne whatau hia ia i koe. Te ke mau e koe tāpua ki pa mai monu ia toi lahi anga taha. Ma taini pe te ke mamahe ai unu e te waki. He toi hapi taha toi saiangi. Whawhekau sia te tūmau. Tūmau ka whaiho pua ngā wei a te koe. Whaiho pua ni ngā wei a te koe. E lahi mahi mea te tau fōwai. Ye wanoa taha waru. Hei kai more ia. Sio whawhoki ane ke wanoa taha whitu. Ka mataanga o me ke ngatanga. Nai lahi penga hi pore o moui. Lahi penga hi pore o moui. Ka pau ki ta whakatau tonu ia i huwafe taha waru. Tō mau. Ie ko Sisu Kraisi. I'm still here. Yes, hallelujah. Ke whaiho ku whatonu tonu. E pie mau ke tō mau. Vai ho wako naki i e whema o pumau. Whatotoro kau matau ke kere lerei taha. O toa i e ngoe. Pea koe kere koe pana nau haarawa whai whatotoro koe ni. Na nau tāna ki mahi wewe ko toa pe. Wewe whanatula. Pea nau tuku maula i ha whetu o taha. Pea nau tāna ki riwa mai mahi wewe whanatula i taha. O nau tuku i ha whetu o taha. Tau ko toa pe. Te nau hiki kere koe iami i ai. Hiki ke whetua taha. Tau hoko te nau hiki me ke whetua taha. Tau ano hoko hiki me ke whetua taha. O pelo na whatotoro ki ai. O kutuai anga ni riu ai pepe ko iao kere. Hio no hiki takai holo. Pero hiki takai holo. I te ke whetau lati whai ngā pepe ko ia. Pea mo whainga kere ko ia ke tiko pousi ai. Pea ke hoko koe kere. Pero pepe ko na tuku mau ke whetua taha. Kai ke whuloko lahi e tau mi ai. Ko muririu pea e nā tūla o hoko koe kere. Ko whekau e muwhame tua kia te koe. Ako ke tū mau i he lotolotonga o e o tua. Ako ke tū mau i he lotolotonga o e o tua. Kai marama ki hanga o tua ririu ia. I hoko koe kere mo ui. Hiri te hangai tau. Hiri te hangai mahinga. Hiri te hangai yaho. Ko hanga o tua ririu. Pele turn e ngahi mea koe. Aina ke ui koe palapare mā. I hoko koe tāpuaki. Pele ririu e ngahi mea tini. Ke hoko koe postini. Ririu e whainga tāte hoko koe whainga kua. Pele ririu e palapare mā. I hoko koe tāpuaki pe makamunu ia. Ko tā anō pehe kia te koe. Koe ta auto e whaiwhekau he ni. Ko tua to hen koe whaiwhekau. Koe ongo kune mau ki hono kakai. Koe kakai o kuawi hau tua ke toka ngai.
Ko le whaamu taha piki ke tu mau. O te mau e. Tu mau ke aluatu e. Taha e o kua ke tu mau. He ko taha ko tapea o tuau aluatu. E mui mui hata ni taha kua ki iba mune whamanu ia. Hallelujah. Fasos ko ia o e wanoa taha o no. Hiki mai ai ki wanoa taha fitu. Au laki ko ia wanoa taha fitu. Tau koe ni. Kamatai e mau au kai aho wataha. Pia koe aho no tolu koe mau au kai. Lama hu ke te whangawhata po. Awe au ke whare mahaki. Koe aho mo ke whare mahaki. To tune to tāko kau to oto i whare mahaki. Os ke unga au kai au se mo ke o kai au. Ke malo he koe uinga ulama au ke te. Pia to koto koe i whare mahaki. Hao ngai whui a kau. Huhu mangai pia ke hao koto. Koto i whare mahaki. Ui ke ua o te whare mahaki, kai te lawa ngau e, kai te lawa hanga ki hema, kai te lawa hanga ki matau. Pia hau tokoto koe, pia kore e tokone au toko tāme eiki, pia pe tāmo kore ka te koe. Kai ke kore ki te whamo ui au, kai ke kore ki te tokone, pia pe tāmo kore, o kore pe kai whai peho whina ngaro e o tua. Koe hao peho whina ngaro pia whai pe ia. Whai ngata ia pia ose ui ke ua koe ia whai au whai to o. Pia pata marewa ki api, pia tā ke toto i whare mahaki mo toto i api. Koe toto maa pe koe pe te lawa ngau e. Ama ke mahina whe pueri. Pia ko fua foki mai ia ki whare lotu. Ko haa koe ke tu he puru piti. Whenga mai familia e uoua. E si asi. Nā urea mai sapati koe te nau mawahi ki nau tō. Kamata lere e ta uru. Nau kai te whai hau roto. Kumo whai tōtoi te kumo familia uoua. Nau hu he mata pā, mata pāro. Tā ongo rohi moni kia te au. Nau tū he aho koe apeo tāna eki. Ke iui kua hau ke whai e ngāwe koe nui peikai. Nau ko taimi ke hau hataha. Kai ngā oe ki te lerei anu. Ki ole whekau nei ongo kia te ao mongo ki kula tōmu whakakau pā. Tu mao. E te ngā oe. Tu mao tu ngā oe. Kai ngā ku wha wao mai ke wha o singa tau koe ni. Toki aho mata. Pe wao tō tā mano whamori kai a aki. Aho ko toa pē. Whamori kai a whoni aho ko toa pē. Mau lere ai ka lere. Mau ngā oe. Whainga mai ko toa pē ko mau. Malo sisu, koe te wahino e te kakai tau tō tapaki, koe hauna ko rea ai, he ko rea me suna tū mau, o ko rea me suna tū mau, o ko rea me suna tū mau, o ko rea me suna tū mau. A ko te tū mau, e eiki ko sisu kalaiki. Ka pauma tō taha fuoroa koe, ko salutia kia te koe he via fini, o pia e tā poki me koe whakamanuia, ai o tua. O te toka ngā ku hai hungi tua. O te toka ngā ku hai walu. O te toka tō mau. Hero tolo tonga e o sua. Rea ke rea mani. I'm still here. Lahi e ngai matangi. Lahi e ngai awha. Nā me pai atu ni ihi. Nā me halulu e tui ni ihi. Ka koki rea whata me ko siope. Ka tau mai pe. I am still here. Kaya hapea ki tau whanonga moia ki rua whetaha palungu. Tuma! O te te ngā oe. Ka koki nau tolu whatatari. Te nau puna hangiha i kare. Whaosea te koe kukilo peo ke mau. Te nau lere na toi ka kiki nau kai kai ki tau tolu. Ka iwa. Ai ai ha whekau ki tau hu moi ke wanoa taha waro. Afi. Ka mau tamai whahe mani ai a Fiona. O mau whakamalo kia te koe, ho lulu e mau tui. Whakamalo he ngahi a wha ko tō pēna mau whau mai ai. Whakamalo he ngahi matangi marohi. Whakamalo he ngahi whainga taa. Mau whakamalo he paloparema. Mau whakamalo i he ngahi mea ko tō pē. Nā ne wei ki mau tolu. Mau wama ke ahoni. O mau rea whatana mo siope. O mau ke i heri pē. Whakawhetai kia te koe Sihova. Pia tāne nei ke honga mai apsi ai o tua. Pia mau rea ke koni na rea ke siope. He te mau tari pe kale rei
tari hakovi. Maurea ke lea le whai e siope. Ke malo ia pe hua whai a Fiona. Malo pito sisu. I wano ta walu ka tuku pai ho maulo toe o tua. Ke laki ia pe a Fiona ka tuku mo ke mau tuku mau pe o tua. Ka poki ki mau tolu ka poki ho pani. Ka mo whekau mana ke ne tuku mai ka te mau tolu. Ka poki e kau tangata nai nau tuku mai e whekau e whiaki koe ni. Ka poki ho kakai. Tapa ki ang tol ko tapa i ko pe na me mai e jafi ko ni tu que na tu mau yo to tonga tu que na tu mau yo palo mesi que na tu mau yo tapa ki que mau tu mau e famo no ya Fiona que lá yo wa fa ya Jesus Christ ko mau fa mau i e meni que tapa ki na